Il était une fois, dans une petite maison au volet bleu, une fillette nommée Lily. Elle adorait explorer le grenier poussiéreux de sa grand-mère, un véritable trésor de merveilles oubliées. Un après-midi pluvieux, cachée sous une pile de vieux draps, elle trouva une boîte étrange. À l'intérieur, 2 chaussures scintillaient d'une lumière douce, comme si elles étaient faites d'étoiles. Elles étaient d'un rouge éclatant, ornées de petits rubans dorés et de minuscules clochettes. Lily n'avait jamais rien vu d'aussi beau et magique. Curieuse, Lily glissa ses petits pieds dans les chaussures. À peine les lacets noués, une mélodie joyeuse et entraînante commença à résonner, non pas dans ses oreilles, mais dans tout son corps. Ses pieds se mirent à taper, à glisser, à tournoyer sans qu'elle ne puisse les contrôler. C'était comme si les chaussures avaient leur propre volonté, une envie irrépressible de danser. Lily riait aux éclats, surprise et un peu effrayée par cette énergie soudaine. Elle essayait de s'arrêter, mais ses pieds refusaient d'obéir. Les chaussures entraînèrent Lily hors de la maison, à travers le jardin et jusqu'au parc voisin. Chaque pas était une pirouette, chaque saut une arabesque. Les écureuils, intrigués, s'arrêtaient de grignoter leurs noisettes. Puis, comme par magie, les écureuils commencèrent à gigoter, leurs petites pattes battant la mesure. Les oiseaux dans les arbres se mirent à chanter des airs de danse, et leurs ailes s'agitaient en rythme. Même les fleurs se balançaient joyeusement. Les arbres majestueux, d'abord immobiles, se mirent à onduler leurs branches comme des bras dansants. Leurs feuilles bruissaient une mélodie entraînante. Le parc entier était devenu une immense piste de danse féerique. Lily, toujours entraînée par ses chaussures, quitta le parc pour s'aventurer dans les rues de la ville. Les passants, d'abord étonnés, se retrouvaient soudain pris d'une irrésistible envie de bouger. Un vieil homme avec sa canne se mit à claquer des talons. Une dame élégante, qui faisait ses courses, laissa tomber son panier pour esquisser des pas de valse. Les enfants riaient et sautaient, imitant les mouvements de Lily. Bientôt, la rue entière était un tourbillon de danseurs improvisés. Les voitures klaxonnaient en rythme, et les feux de signalisation clignotaient au tempo de la musique invisible. Même les statues de la place publique, d'habitude si figées, semblaient frémir. Leurs bras de pierre s'animaient, leurs têtes s'inclinaient. Un policier, d'abord perplexe, se retrouva à faire des pas de moonwalk au milieu de la circulation. Un boulanger sortit de sa boutique, son tablier fariné, pour se joindre à la fête avec des mouvements dignes d'un chef d'orchestre. La ville entière était en effervescence. Lily, au centre de ce joyeux chaos, ne pouvait toujours pas s'arrêter. Elle riait, le souffle court, mais un bonheur immense l'envahissait. C'était une danse sans fin, une célébration spontanée de la vie. Les chaussures rouges continuaient de la guider, de la faire virevolter. Elles semblaient vouloir partager leur joie avec le monde entier. Chaque personne touchée par cette magie se mettait à danser avec une énergie contagieuse. Alors que le soleil commençait à descendre, peignant le ciel de couleurs chaudes, la musique invisible ralentit. Les chaussures de Lily, après avoir fait danser la ville entière, s'arrêtèrent enfin. Le silence revint, mais un silence rempli de sourires. Les gens, essoufflés mais heureux, se regardaient avec des yeux pétillants. Ils avaient partagé un moment de pure folie, de joie inattendue. Lily, les pieds un peu endoloris mais le cœur léger, retira les chaussures. Elle comprit alors que ces chaussures n'étaient pas seulement magiques, elles étaient un rappel. Un rappel que parfois, il faut juste se laisser emporter par la musique de la vie. Un rappel que la joie est contagieuse et qu'un peu de folie peut illuminer le quotidien. Lily rangea précieusement les chaussures, sachant qu'elles attendaient peut-être une autre journée pluvieuse. Mais elle savait aussi que la danse était désormais en elle, prête à jaillir à tout moment. Et la ville, elle, n'oublierait jamais ce jour où tout le monde avait dansé.